Golek duit ki tidak semudah yang kau kira ngono. Hidup iki ora gampang ngono. Kancane kene saya inginkan, saya lakukan, terus nanti ketika dilakukan itu berhasil, yo dilanjutkan. Kalau tidak berhasil, saya lakukan hal yang lain yang saya inginkan lagi. Kembali lagi di Onani, obrolan sana sini. Kedatangan seorang tamu. Dia adalah seorang founder dari sebuah brand yang sangat terkenal di Bojonegoro dan cukup diperhitungkan. Siapakah dia? Dia adalah Muhammad Karom. Kowe mekarom tok rasa aku mekan. Kowe kendake rasisme lho kowe. Wis mau dapat karom. Asline jenengku Mukarom. Tapi ra dikata. Oh, nah, iki gua pikir Mas. Kan kau dikotor karo London. Iya. Tak kok jenengmu Mas Mukarom sapa to, Nduk? Ya Mukarom rok to. Mosok tak pikir wi singkatan Muhammad Karom tapi cuma dijupuk mune to. Singkatan. Nak ngomong ini kan M titik sapa? Saiki mu titik Karom. Boleh. Bisa tak gawe aku. Gawe jeneng akun ngono ya. MU titik Karom. Oke, Ya. terima kasih Mas Mukarom, terima kasih sudah hadir di channel kita ini. MCC. Media MTC. MTC, mediatanam.co. Koperasi. Koperasi simpan pinjam. Boleh meminjam tapi tidak boleh menyimpan. Oh iya, Oleh. Rugi tuh, Cuk. Berarti diwale. Boleh menyimpan tidak boleh meminjam. Aduh, ble. Sawira ketemu gue dadi ngene, malah Iya, parah Mas. gitu. Aduh. Iya Mas ya. Terakhir ketemu kapan Mas ya? 2000. Ngantenane 6. Ah, iya 2022. 2022 awal, Februari, tapi ya. awal banget ya. Iya. Terus sampai iki lagi ketemu mana? Halal Halal. Oh, masih momen Ramadan. Lebaran. Aduh, aku guyuku biar ya gitu ya. Ya. Gimana Mas kabarnya Mas? Alhamdulillah agak sedikit goyang lah. Goyang. Kenapa, Mas? Itu kadang ya harus di atas, kadang harus di atas, kadang di samping, kadang di belakang. Yo, Kadang. saya ini posisinya lagi ngawali lagi lah. Mengawali. Ngawali nih. Lagi mengali apa Mas? Lagi ada Ya aku bahasa kesibukan? Indonesia apa bahasa Jawa apa bahasa? Campuran enggak apa-apa. Senyamannya aja lah. Iya. Lagi mengawali ada iki project apa ke depan iki sampean Project. lagi Enggak enggak enak sih. Project kan sing nayoh ya. Nak nayoh ora enak. Enak sih, tapi urung mulai. Jadi enak ini kan nayoh pada posisi ini mengawali lagi dengan sistem baru dan produk baru sing nyekel yo beda-beda karena sing lawas-lawas dek kae wis padha sibuk dhewe kuliah Lulus. dan lain-lain. Ngurusi kuliah dhewe dan lain-lain. reorganisasi lah Mas ya iki. Ya, Berarti bukan reorganisasi. Istilahnya yo baliknya awal, bukan reorganisasi. Awal semua lah, semuanya ngawali kabeh neh. Di wis mlaku terus di take down terus dibuka neh ngawali neh. membuka lembaran baru. Ya, membuka lembaran baru. Kayak ngene iki lah halal bihalal iki 00. 00, kosong. Ben dadi siji akeh terus piye? Oke. Nah, iki Mas. Nayo dhewe iki kan sebuah brand kan. Iku kan produknya sampean kan. Nayo iku.
Sebenarnya nayo, nah kalau kita ngobrol tentang nayo, karena aku dhewe yo bingung ya, Bro ya. Aku ki wong kan paling sing gak jelas nih bojone karo itu. Iya sih. Dadi menggawa ngono. Ya aku ki dadi nek Bojonegoro kuwi nek angger DKP kan menggo larane Bojonegoro ki aku. Ning ndi enek kabeh. Jarene wong sampai aku ditakoni ora karo bingung. Ki kene ya bingung to. Kene bahas apa ya bingung. Wis akhire nayo. Ora karo kene tok kabeh wong iki mukarom iki jenenge wong apa to. Kabeh kok dilakoni mulai teko ngene nyablon mulai teko dekor terus kesenian. Terus keroncong apa dan sebagainya terus proyekan terus siji sing tak lakoni Apa Mas? keagamaan kuwi sing berat Bro. Aku dingin wis mencoba sih Gawe agamanya. ning ketok ya agama anyar sing tak gawe kuwi ora diterima bahaya ya soalnya iki kena iso masih neh terus Termasuk makar kan Mas iku. yo makanya Bahaya yo nan. dadi aku pengen gawe monggo yo aja bahasa agama lah bahaya yo Bahaya terlalu kan Tuhan Yang Maha Esa ya bos Iya. iya engko daripada kene disomasi Tuhan Yang Maha Esa Iya. Nek ger disomasi karo wong-wong ora apa-apa asline. Iku no bagian kecil, batu kerikil ibarate. yo gak yo padha wae disomasi mlebu penjara bos. Soalnya undang-undang saiki karet kabeh. Iya. Nah, Bahaya. nah kalau Nayah sendiri awal Nayah itu juga sebenarnya bukan saya ya. Maksudnya foundernya saya. Heeh. Tapi ide dari Nayah itu everything will be Nayah. Kan Jadi semua yang terlibat di Nayo sendiri. Semua yang ya. Awalnya Nayah gue cuma ada 2 orang. Empat. Ya awalnya aku terus aku konsultasi karo si satu orang Anas wi dia kan di kafe kan. Tapi jenenge Nayoh dan sebagainya. Nah, awalan dari itu 2 orang itu terus kemudian aku membawa murid-muridku SMA 1. Saya teater gue terus mlaku sampai sekarang. Nayoh itu berawal dari produk clothing. Tapi kemudian berjalan banyak hal yang dilakukan Nayoh, tidak hanya clothing karena memang Nayoh itu dibuat bukan hanya money oriented tapi Nayoh dibuat untuk sinau bareng-bareng kayak ngono awalnya money oriented karena kita punya ide buat clothing didesain punya katalog dan sebagainya terus akhirnya melebar sampai teko punya dekorasi punya sablon awalnya sablonan dulu kan belum Nayoh tapi kemudian sekarang dikasih nama Nayoh terus sekarang punya KGRA itu juga punya Nayoh Kanjeng Gusti Raden Ayu itu juga program divisi fashion ya divisi fashion cewek tapi di Nayoh Berarti di Nayo sendiri pun mencakup banyak hal ya Mas ya. Termasuk produk-produknya dia mau termasuk si clothingan, dekor dan lain-lain. Nah, Nayo sendiri ku kenapa namanya Nayo? nah karena Apakah itu Nayo kan ibaratnya apa ya? Gampang kan? Gampang. Apakah sampean niku gampang nih ngono? Enggak. Nah aku yo. Kan everything will be Nayoh. Jadi sesuatu apapun lah itu menjadi Nayoh. Jadi gak usah digawe angel, gampang wae. Gampang wae. Tapi kemudian menjadi elek. Oh, tapi gampang ge. Oke sih. Ya, iya berharapnya menjadi Nayoh. Semua hal yang apapun yang akan dilakukan ke depannya insya Allah lah menjadi Nayoh. Nak anggere pepatah wong Jawa aja sok seneng gampangno, tapi kalau saya gampangno nayohno kuwi menayohkan itu bukan dalam konotatifnya gampangno sing negatif tapi semoga menjadi gampang. Tapi secara kinerja tetap secara profesionality tetap harus tetap dengan etos kerja yang bagus seperti tadi Mas ya. Nah, Nayoh sendiri ku berdiri tahun kapan Mas iku? 2000 Sekitar 2000 berapa ya? 5 tahun berarti 2022 21 17. ya 2017 18 awal sampai sekarang iki. 18 Idul Fitri pokoknya. Semua Nayoh itu dibuat menjelang Idul Fitri pas posisi Ramadan. Pas Ramadan jadi iki wis keberapa ya? Keempat
kelima Idul Fitri. Tapi yo semoga ada perkembangan. Amin. Ini ada manfaat juga di corona kemarin, karena di corona itu Nayoh bisa melembang ke berbagai divisi kinerja. Jadi enek sing EO, dekor dan lain sebagainya, itu juga efek dari corona. Berarti corona Tapi apa lagi? Ya sing iki mau jenenge wae ning media tanam kok to ya. Oleh pokoke los ya. Apa ya pokoke oke. Cara apa ya? Enggak apa-apa. Mas hati-hati loh Mas. Setrum. Nah, Ya. Mas Muk, dalam keadaan corona itu pun tidak hanya hal buruk tok ya sing dialami oleh Nayoh itu. Ternyata ada hal-hal positif yang bisa diambil dari corona iki. Ya. Dan alhamdulillah Nayoh iki pun iso struggle dalam corona itu. Menciptakan struggle itu apa ya ibaratnya itu iso berjuang lah. Nah, masih menghidupi Nayoh itu sendiri. Kalau di corona orang-orang mungkin ada beberapa divisi, misalnya dekor, EO, WO itu tidak jalan. Cuma di divisi yang lain masih bisa jalan. Tapi karena corona itu, awal-awal corona itu ya yang membuat alhamdulillah juga, karena divisinya Nayoh semakin banyak. Itu kalau tidak ada Nayoh, orang-orang di anak-anak saya ya, yang hidup proses bersama saya itu menjadi punya kita belajar bareng di Nayoh dengan satu dengan di rasane mergawe iki koyo piye sih, koyo memang susah senangnya di Nayoh itu ya, memang Nayoh itu pokoknya untuk sinau belajar bareng proses tadi di dunia kinerja, di dunia kerja. Jadi mereka satu dari yang mampu lah, dari keluarga yang mampu, terus apalagi anak-anakku sing hidup prosesnya sering karo aku bareng kuwi bukan punya sih ya, dari sekolah yang memang termasuk sekolah yang favorit di Bojonegoro. Terus saya pengen ngomong sama mereka sih, golek mergawe iki angel kayak ngono lah pokoknya. Terus ayo kita sinau bareng ning Nayoh, terus kayak piye sih mergawe ning dekorasi, mergawe ning ngene iki, mengelola korporat secara langsung lah, terjun langsung ke lapangan kayak gitu. Nayoh kan awalnya Nayoh tok, saiki dadi Nayoh korporat. Sekarang karena mencakup banyak hal tadi. Sudah ada CV-nya. Terus aneh Nayoh sing kontraktor dan sebagainya, ngurusi ngono lho. Bangunan. Sik. Mesti itu. Ya, gitu lah. Nah, Nayoh sendiri pernah mengalami kesulitan enggak, Mas? Di Nayoh sendiri? Kalau di Nayoh sendiri banyak sih, karena memang aku kan berawal dari perusahaan. Saya tidak punya basic usaha lah, mengelola usaha yang baik dan benar itu urung cetha sih. Ning basic yang saya punya di organisasi yang lain tak terapkan ning Nayoh. Nah, dari situlah karena saya tidak punya basic usaha yang kuat, Nayoh ini banyak kendala, mulai dari produksi, mulai dari mengelola anggotanya, humanity. Kalau kita tidak ada pegawai ya, di Nayoh itu tidak ada pegawai, yang adanya yo teman kerja. Ya, tidak ada istilah bos atau tidak ada istilah pegawai. Jadi teman kerja divisi apa. Jadi kesulitannya banyak, mengelola dari teman-teman sendiri itu juga banyak kendala juga. Terus secara keuangan harusnya memang shuttle seimbang, harus berkembang, akhirnya menjadi stuck kayak gitu. Nah, karena saya tidak punya basic, tidak sarjana ekonomi, tidak dari komunitas usaha UMKM dan sebagainya, murni mandiri
Berarti ojo secara otodidak Mas ya. Belajar Belajar ya. otodidak. Jadi pokoknya arti karep tak sering. Soalnya apa ya sifatku pokoknya aku nak pengen duwe apa-apa iki langsung dudang. Baru kuwi mbok dadi apa ora urusan pokoknya dadi sik. Sing penting dilakoni. Iya, sing penting dilakoni. Dene kok misalkan aku pengen aku duwe ide iki mlaku. Nah ya ketoke kan merek-merek brand lokal sing wis ternama sebelum Nayo kan akeh. Cuma lebih besar mereka lah. Cuma ketika kuwi sepedahan aku duwe sablonan terus pengen duwe clothing apa ya? Sana iki A B C dan sebagainya terus akhirnya Nayo ketoke everything will be semuanya akan dimudahkan. Nah, wis nyelok Anas koordinasi karo si Anas masalah logo dan sebagainya akhirnya sampai sekarang lah. mulai yo akeh selain kuwi enek-enek sing paling penting adalah keuangan sih. Paling riskan ya. Paling riskan adalah keuangan dan orang. Tapi kalau saya uang itu nomor 3. Yang pertama, 1 dan 2. Yang pertama itu komunikasi, yang kedua humanity, yang ketiga money lagi. Jadi kalau di saya ya apapun itu yo nomor 1 adalah komunikasi. Apalagi sekarang kita arang komunikasi kan. Nah, sing angel bagi saya itu aku rawang komunikasi jadi bingung. Mau komunikasi ini koyo piye nek masalah A misalkan. Aku komunikasi ini karo tapi yo penyelesaiannya kayak gimana dan sebagainya ora cetha. Jadi kadang sampai molor-molor. Sampai berlanjut. Nah, ini kan udah bicara banyak tentang Nayo iki Mas. Nah, sebenarnya Mas Mukarram ini bergerak bidang apa sih Mas sampean niku? Sebelum akhirnya ndek ngene Nayo iki lho. Sebenarnya sampean niku apa ngono mau sing tak omong. Aku asline larane jenegor asline. Iku sing sampai saiki ku mempertanyakan sampean iku sebagai apa ngono? Lebih spesifiknya ngono sampean iku apa ngono? Oke. Aku sampai iki Mas Mukarram, aku kan riset kan sebelum podcast ini kan riset tentang sampean kan. Aku bingung, apa ya Mas Mukarram ki apa ngono. Soalnya aku pertama kali ketemu sampean iku ndek nggone acara iki Mas tahun 2014 sampean nak iling, mbah iling mbah gak ya. 2014 koyo sailingku, iku acara S3J ndok nggone Jangleng. Oh iya. Aku pertama kali ketemu sampean kan ndek ngono. Iya. Nah, ijek SMK ya. Nah pada waktu itu sampean kan ijek gayane sama ijek gondrong ngono kae kan. Sampeyan iku sebenarnya apa sih sebenarnya? Iku lho. Sing menjadi pertanyaanku yo sampai saiki kuwi, Blek. Aku iki urung iso. Aku ki dadi apa ya? Tapi aku memang kan ben mbuh ya ketika perjalanan hidup malah anjir. Jadi saya itu terlahir dari anak dan keluarga yang baik-baik, dari lingkungan yang Ahlus Sunnah wal Jamaah yang agamis banget. Amin. Terus akhirnya dengan bertambahnya usia banyak perjalanan hidup lah ya, ya. Terus akhirnya aku gak nerus ke ada tes keluarga gue harusnya yang Ahlus Sunnah wal Jamaah dan sebagainya yang agamis lurus gak iso banget aku yo iso ning mbuh yo mengambil peran yang lain lah ibaratnya. Yo iya. Terus kemudian sekolah aku tidak punya potensi apa-apa. Terus terjerumuslah di dunia lembah kejahatan yang bernama kesenian. Ya. Nah, kesenian itulah yang mulai dari awal SD sampai hari ini pun saya masih bukan menggeluti ya, tapi masih hidup dikelilingi oleh orang-orang yang berkesenian. Berdampingan dengan orang-orang berkesenian. Entah orang-orang ngomong saya itu seniman, entah tidak. Kalau saya sendiri, saya bukan seniman, karena saya hanya seorang yang dikelilingi oleh orang-orang yang punya
karya dan hidup proses di kesenian. Kalau saya sendiri bukan. Kalau kita ngomong kesenian belum ya. Belum menjadi seorang seniman. Ya, itu kalau setelah di kesenian kemudian memang dari awal saya dididik selain agamis kan ibu saya kan mendidik ya pokoknya berusaha tidak boleh menjadi pegawai, harus berdiri sendiri, harus berdikari ya, harus berdikari, punya usaha, karena memang prinsip yang ditekankan oleh ibu saya dan dicontohkan sama ibu saya, yo kamu harus punya usaha. Orang yang paling sukses di dunia itu bukan masalah amal ya, tapi orang yang sukses di dunia itu adalah satu orang yang berpendidikan tinggi, bukan artian tidak sekolah ya, tapi di luar sekolah pokoknya berpendidikan. Kalau sekolah itu kan sebenarnya bukan pendidikan ya, lebih ke akademi, lebih ke nilai. Ya, dinas pengajaran. Kalau di sekolah itu pengajaran bukan pendidikan. Harusnya pendidikan, tapi yang diterima kan selama ini kan hanya pengajaran. Pengajaran itu maksudnya gini, ya hanya diajarkan caranya matematika kayak ini, biologi kayak ini, fisika kayak ini. Lebih ke teori mungkin. Ya, pelajaran teori. Nah, itu. Nah, kemudian setelah dari di kesenian itu saya juga membuat usaha. Waktu itu banyak hal yang tidak diketahui sama orang-orang atau orang-orang di sekeliling saya, di Sanggar lah terutama. Sanggar saya juga punya usaha di luar itu, mulai dari rosokan, mulai dari lebas gabah dan sebagainya, terus dampingi ibu dan sebagainya, bisnis kelopo. Jadi semua hal banyak usaha yang sudah saya pelajari kok hebat ora tahu tak diguri ya. Karena coba banyak hal lah dalam bidang usaha. Nah, selain itu ya mungkin itu juga karakteristik aku ki mengkarakteris. Dulu pernah bertanya saurung rabi yo aku ki tau takok aku ki jane opo to ngono ning ketika ning Sanggar ning kesenian, ketika kanca-kanca gawe karya aku yo ora tau duwe karya, gambar aku ora iso, musik ora iso, musik ora sehebat mereka lah yo, ora sehebat kanca-kanca yang lain. Terus film, teater, apapun itu saya berperan juga tidak begitu bagus. Nah, saya pernah bertanya sebelum menikah, aku jane ning ndi to? Pada posisi dulu di Sanggar itu aku ora tahu di posisi bukan tidak pernah diposisikan ya, tapi saya selalu di manajemennya, di manajerialnya, ngurusi surat-surat gitu, sponsor kayak lebih ke hubungan eksternal lah ya, hubungan eksternal, bukan perihal pengkaryaan dan lain-lain. Nah dari situ, tapi kan jenenge wong sing urip ning kesenian kumpul karo wong seniman iki kan abot. Sama halnya lah kalau misalkan kita ngobrol tentang ning kesenian, malah ngobrol kesenian ning padha karo ning pondok. Lah nek kowe kumpul yai nak ra hafal surat kan yo saru. Lah nang kesenian kowe kumpul karo kesenian wong-wong seniman nak ra duwe karya kan yo saru. Kuwi ngopo lah koyo ngono kuwi. Nah, dari situ mencoba lah 1 2 3 karya, terus sinau apa misalkan musiknya keroncong sing sing selama ini tak geluti sementara, terus gamelan yo sithik-sithik. Memang saya orangnya ngono, Bre. Saya pengen tahu sesuatu. Nah, mungkin diarani wong-wong ini sebuah kesalahan, tapi bagi saya bukan kesalahan. Yo sing iki akhirnya putusanku yo wis lah, aku monggo capek wong-wong apa. Ya wis, ben aku dicap wong ora jelas ya wis. Encen aku ora jelas. Jadi cara ngono, di media tanam kuwi enek penggambarane to. Mulane iki kenapa aku ngikuti media tanam. Sing urung ngikuti awas. Bagi orang-orang yang tidak jelas iki kudu ngikuti media tanam tak dari. Nah, kaya ngono memang. Berarti sampean niku lebih ke bukan menekankan, bukan apa ya? Lebih tidak menonjolkan siapa saya, tapi lebih ke orang-orang, terserah lah orang-orang itu mencap saya sebagai apa. Ada yang mencap sebagai seniman, sebagai apapun, terserah mereka. Nah kalian kan berpikirnya absurd toh. Absurd, tapi secara prinsip kalian masih punya prinsip loh.
prinsip absurd pemikirannya, tapi secara hidupnya prinsip. Lah aku ki hidupku absurd, tapi pemikiranku punya prinsip. Nah, wale Perbandingan. rene mengajukan jenengan dari. Nah, ngomong ki pemikiran sing absurd tapi hidup punya prinsip. Aku gak uripku sing absurd, tapi prinsip pemikiranku kuat. Prinsipnya kuat ya. Kuatnya apa? Ya absurd ki mau. Jadi urip karo pikiran kuwi absurd kabeh. Ngono. Nah. Dadi yo dadi ra jelas. Yo kuwi ngene ngene. Satu yo aku ngene wonge aku nak pengen apa-apa kuwi kudu kelakon. Misalkan aku apalagi saya itu orang yang paling misalkan aku roh ngene misalkan nggih. Aku roh bisnis travel. Ketoknya menjanjikan nih. Setelah pandemi dan sebagainya bisnis travel ini bakal meledak. Semua orang akan ada promo, ajur-ajuran rego dan sebagainya. Terus antusias orang yang untuk healing dan sebagainya mesti gede. Apalagi setelah 2 tahun pandemi tidak kemana-kemana. Agak healing. Mungkin ini orang refreshing, orang ngopi sak jam wae bingung kok ya. Iya. Nah, aku dari situ kemudian ya jalah golek ilmune travelan. Nah, saya soal lagi kelakon, aku kan travelan juga. Nah, yang membuat aku menjadi tidak jelas sih ngono kuwi. Saya rasa ingin tahu kuwi akeh. Tapi orang hanya sekedar aku ingin tahu toh. Tapi ingin langsung terjun ke bidang ya. itu. Sinau apapun itu gak iso nak kamu hanya sekedar membaca dan sebagainya. Membaca itu belakangan. Sinaunya apapun itu harus dilakukan. Learning by doing. Oh, belajar itu going untuk wah ngomong kok nang iso ngono kan enak ya. Nah, kuwi yang mulane yang membuat saya branding personku ning ngene wong-wong kuwi menjadi tidak jelas juga karena aku melakukan banyak hal. Melakukan rasa ingin tahu terus tak lakoni ngono. Dene kok aku isek mlaku kaya nayang ngene iki yo tak lakoni, isek mlaku terus. Tapi ketika wis gak yo leren aku golek apa neh ngono. Golek aku pengen apa neh. Ngono kuwi. Berarti untuk rencana ke depan pun sampean ini untuk planning ke depannya banyak hal dan tergantung situasi lah. Ya, aku gak sistem orang sing planning beri A, B, terus iki 1 jam ini A, 1 jam ini B, 1 jam berikutnya C sampai Z begitu. Aku gak tipe planning, aku tipe orang sing mengalir. Tergantung situasi dan kondisi. Tergantung mood. Nak seniman kadang itu juga mood itu juga ngefek. Mood dan pikiran sing menjadi satu itu akan menjadi sesuatu hal yang besar. Tapi ketika pikiran iki kenceng muter enek ana koyo onani bos. Cuman angan-angan toh. Hayalan. Onani kan hayalan toh Mas. Iya. Makanya podcast iki isine hayalan toh. Isine wong berhayal. Sampai aku dadi ngene. Daripada aku mergawe ketoke aku yo padha. Cocok aku harus mengalami tahap yang paling mentok onani wae lah yo. Menghayal wae. Menghayal. Jadi aku melok kowe wae. Ini ngayal e mah muga-muga iki media tanam iki subscribe wakeh. Kene gak mergawe apa sing konten terus. Hidup dengan konten amin. Tapi kuwi mbok sok apa? Kan dia berkhayal. Iya, gak apa-apa Mas. Saya ini mengamini loh, apa hidup itu harus diawali dari mimpi dan khayalan. Nah, dan juga dilakukan. Bener kan? Gak harus. Kadang ini enak khayalan dan mimpi itu yang tidak dilakukan tapi terjadi. Contohnya, misalkan ini, aku tahu bermimpi, ya toh. Contohnya ini kan, apa ya? Kan rezeki tidak ada orang yang tahu toh. Orang-orang aku pengen TV. Waktu cilik aku ki ora duwe TV. Delokane ngene wong. Aku berkhayal duwe TV. Dan aku duwe TV ning omah ambek adikku, mbek mbakku iki gak delok ning ngene Pak Diku, ning ngene Pak Lurah dan sebagainya. TV sing cek buruk lho. Hitam putih ngono kuwi. Terus apa pada saat itu enak TV berwarna awal-awal berwarna. Duwe TV ya. Berkhayal. Lemari kuwi wis tak tulisi. Jadi aku iki kawit cilik wis ngono kuwi. Lemari kuwi aku nyewek kertas karo adikku, kuwi tak
gambar TV aku, tulisan TV. Dadi nek bupet. Nek bupet piye nek nggon TV to. Jenenge bupet mbok enek kene duwe TV mbok ora pokoke enek nggon kotak tengah lho. Oh, sing di tengah iku Mas yo. Kosong iku. Kosong kan harus nggo TV. Nah, aku nggo TV. Makku tuku bupet. Kayak bodoh. Tapi itu kan termasuk visioner Mas. Yo visioner. Daripada tuku TV nese gak ono nggone. Mending tuku TV sik. Nggone terserah Yo, kok. daripada kowe nek nggone tapi rungane barang iki hayalan ngene. Terus yo TV. Ngono. Aku tahu sampean iki. Nek bupet iki tak gambari buku gambar tutuk buku gambar terus aku karo adikku iki iseng ngono, gambar TV ngono. Aku anggere bermula babalan Dik TV-ne cetel. Tis. Tapi enak budurane ngene iki. Kene ndelok TV wong loro. Tapi tulisannya mung TV. Aku tahu sumpah juga Kak. Nah, terus kemudian hari bapakku kan mergawe ning ngene Cina kan. Mergawe ning Cina terus kemudian nih Bu, Cina kuwi nek jadian apa? Alhamdulillah Cina kuwi bangkrut lah. Ada hikmah dari kebangkrutan. Kebangkrutan Cina bilang yo. Pak kuwi orang kepercayaan Cina kuwi. Terus kemudian aman-aman Pak kuwi mulai go TV. Deng. Duh. Ada TV. Ngono. Seneng to ya ora TV. Ora tulisan kok TV. Dan tur TV ku berwarna bli. Ya, wis. Lah kok ngono kuwi aku kan berkayal ya. Terus Pakku ora, mosok aku Pakku usaha apa? Mosok usahane Pakku apa? Pak kuwi duwe TV usahane apa? Bangkrutna Cina ngono. Kan gak mungkin. Pak kuwi adalah pegawai yang jujur, taat, bermartabat lah ya. Nah, mungkin Pak kuwi. Iya, gak mungkin. Terus tak bangkrut ben anakku TV. Ben itu TV kan ora mungkin. Nah, kan koyo ngono kuwi. Nah, dari khayalan itulah tidak harus dilakukan kadang terjadi. Itu rezeki saya waktu itu lah pokoknya. Nah, apalagi kalau dilakukan ngono lho. Saya malah ngel. Nah itu kayak lagunya si Igdita lho. Saya tambah dewasa saya akhirnya saya sudah dewasa saya sudah kecewa lho. Ngono kuwi mulane tak eling nang anggota nom-nom tak cilik kowe aja berharap akeh ngono. Wis esuk kecewa. Itu tak semudah yang kukira. Masa gampang. Berat bro. Berat bos. Abote pol. Dewasa enake mek apa? Mek iso rokokan tok bro. Karo kuwi ngonani wis kuwi tok. Iya. Ya toh? Heeh. Obrolan sana sini. Subscribe. Kudu subscribe. Nah kanca-kanca adik-adikmu sing cilik-cilik pengen pokoknya nak pengen adikmu iso onani, subscribe ning adikmu. Ya konten onani ngono. Wah, apik. Udah timeline yo toh. Promosi. Anu jere tata cara onani lho. Tutorial onani. Tutorial. Judulnya apa pokoknya kan. Sing penting iki judule kan. Indonesia iki psikis iki pokoknya sing negatif kuwi banter. Oke. 9 tahun melaporkan. Oh yo. Yo toh. Ndekne Twitter sing lagi rame iki kan. Nah, kayak ngono kuwi kan jadi menarik loh. Nah, Indonesia kuwi aja ngomong tentang positif, ngomongnya tentang negatif. Kowe nek anggere apa embel-embelmu ki wis disertai dengan khayalan yang negatif. Mereka kuwi bakal seneng. Tapi nek anggere misalkan ki tata cara melakukan hal yang baik. Ora ngarah digoleki wong, tapi tata cara onani ngono akeh mesti. Akeh sing golek ya Mas ya tutorial. Browsing. Cara onani kok metu karo dhewe ya to. Di-subscribe di-bread ya to bareng didelok ceng jerone ra jelas. Isine omong kosong. Ya ngono kuwi ya. Jadi yo kuwi lah kembali ke saya. Itu aku dhewe. Yo no. Kembali ke saya ya sing ngono kuwi. Nah, mulane saya ada nayoh itu karena ben apa? Ben kaya lagune kita mau ben ketika kamu masih belum siap menghadapi hidup kelak, kan mesti anak-anak muda itu kan akan menghadapi hidup yang kerja lah ya, transisi ini. Nah, agar mereka sok ben iki gak kecewa, terus gak apa gumun, terus gak dedek, shock. Iki adalah nayoh iki ayo sinau sik yo. Sing nang circleku yo bocah-bocah anak-anakku sing circleku. Ayo sinau sik ning nayoh, kowe ben ngerti kayak ini loh hidup dunia kerja golek duit ki tidak semudah yang kau kira ngono. Hidup iki ora gampang ngono. Terus
ning Nayo kuwi ngajari mereka untuk bersyukur. Nah, ketika mereka dapat sablonan misalnya sablonan atau produk mereka laku sekian lah, badine 30. Kadang kan kita masih badine sithik, misalnya ada chip, badine mung 5.000, padahal 5.000 ki ora apa-apa. 5.000 ping 10 50, ping 20 100. Sedangkan kuli sing liyane kan dia harus bekerja keras dari pagi sampai sore. Nah, di Nayo kita belajar bareng tentang itu. Di situlah. Nah, berarti bisa ditarik kesimpulan Mas Mukarram berarti selalu berkecimpung di dunia kreatif berarti Mas ya. Lah, kuwi yo terserah yang akan memandang. Saya juga bukan orang-orang yang kreatif banget. Cuma saya banyak pertanyaan, saya banyak kepinginan, saya banyak ambisi yang pengen saya lakukan kayak ngono kuwi. Jadi saya punya banyak cita-cita, banyak apa? Keinginan lah, banyak keinginan banget. Jadi dari situ saya di dunia ning kowe berarti wong ekraf ya, ekonomi kreatif. Bisa jadi karena saya hidup di sekeliling orang-orang yang kreatif, punya bakat, punya kemampuan. Tapi kalau saya sih lebih ke bukan manajer ya, manajemen pun saya juga awam. Ya saya hanya melakukan apa yang perlu saya lakukan. Saya inginkan, saya lakukan, terus nanti ketika dilakukan itu berhasil, yuk dilanjutkan. Kalau tidak berhasil, saya lakukan hal yang lain yang saya inginkan lagi kayak gitu. Nah, Mas Mukarram untuk harapan kedepannya ada enggak? Mungkin kedepannya mau ngapain lagi nih? Baik dari Mas Mukarram sendiri ataupun Nayo untuk kedepannya. Kalau saya pengen hidup jelas ya. Harapan saya pengen hidup jelas. Jadi kelak iki ketika tua iki aku jelas opo ngono. Oh iki seniman, iki budayawan, iki ekonomi kreatif, iki tuwekane sablonan, iki tuwekane clothing, iki tuwekane sanggar, iki tuwekane aku jelas ngono lho. Lah harapanku sing paling nemen kuwi sih. Cuma kayaknya belum bisa ya. Tapi jalan aja lah ya. Jalan aku pokoknya ngikuti milihnya banyu, aku dengan A yo A, dengan B yo B. Ketika aku pengen C yo C. Nah, cuma yang jelas kepinginan saya adalah satu ini ya big giant dream itu adalah saya big dream big kecilian giant wes tutup Mas tapi saiki ganti Superindo. Aku aja pengen ngomong anjir. Ayo aku lah jadi nak tak lagi tutup. Big lah. Daripada aku jenenge Giant Dream ditutup. Jadi Superindo Dream. Superindo ayo masuk. Boleh stop boleh. Oh ngono lho carane golek sponsor. Iya Mas. Ya, nah itu saya cuma pengen big dream saya satu. Ketika saya tua, anak-anak saya sudah besar, saya pengen pengen punya tanah, tak deki bangunan gede, nongkono isine Pujasera. Pujasera ngerti ora gak sih? Ngerti Pujasera. Pujasera kuwi ono stand makanan dan lain-lain. Food court dan lain-lain. Nah, aku pengen aku tahu dolan TMI to ya. Nah, aku pengen duwe TMI ning awakku dhewe ngono. TMI sini kok enek bioskop, enek opo, jadi enek wong dodolan, enek wong ngemis ngono. Ono miniatur Monas. Berat bos. Miniatur Monas. Iso sih yo, iso gabut aku iso. Yo mbok lah, aku pengen duwe satu tempat itu bisa dibuat apapun. Ben wong-wong ben enek dadi ben wong-wong iki ora mlaku dhewe-dhewe ngono lho. Nak di ben iki enek koncone kene kan ngapain gawe co-working space to ya. Nah, itu bisa jadi kayak co-working space. Aku pengen punya tempat entah besar entah kecil pokoknya. Nah, iso besar ya. Amin. Ya. Big dream. Lah iki gede terus nongkrong enek wong misalnya gawe film gawe apa enek wong dodolan, terus enek wong nyablon, enek wong apa jenenge gelut. Kenapa kok gelut? Nah, kan nanggap podcast. Oh iya. Itu kan seru. Oh iya seru. Gelut
ya Mas sing seru. Iya. Jadi aku ndelok orkes breng kuwi, oh anggere ngobrol mbek aku ora jeblas iki lho. Kok ndi kok. Ayo ngono. Dadi dreamku kuwi punya satu tempat, enak sanggare, enak wong sing berproses nang kono, aku tuwek iki dadi sarungan, kaos seporotan terus ndelok bocah proses-proses nari, terus apa enak dodolan ngopi yo sah dodo nang kono. Ben isuk wis enek dolane bocah, ben sore wis enek ndelok cah latihan karo ngobrol-ngobrol. Dadi kanca-kancaku iso teko rono, iso dinepi kancaku enek penginapane kaya ngono. Berarti ibaratnya mewadahi lah ya. Ya, memberi wadah untuk teman-teman yang lain. Bukan. Saya tidak berpikir untuk orang lain. Saya berpikir Untuk untuk diri saya sendiri. Berarti yo beli sumpah. Tak dari yo. Iki jujur-jujuran. Asli nih, aku tidak mewadahi atau tidak apa-apa. Belum. Tidak melakukan sesuatu hal itu untuk orang lain. Tapi orang lain itu melakukan sesuatu hal untuk diri saya sendiri. Soalnya sih tak lakoni saiki keinginanku. Misalnya aku gawe warung, aku ben ra ngopi ning ndi. Aku duwe sablonan, aku yo ben ra sablon ning ndi. Nah, aku ben aku gampang iso nglakoni kabeh, aku duwe anak-anak, yuk di-sharing bareng kayak ngono. Jadi kan wong liya. Tapi kan dampak secara tidak langsung kan untuk orang lain tuh Mas berarti. Semoga saja lah ya. Amin. Dampak bagi orang lain, tapi gak corona loh. Oh enggak. Hal yang Orang corona enggak lebih berat. berat. Nah, kalau Naya sendiri semoga lebih besar. Iki impiane Naya pengen menjadi brand sing memang satel kuat ning Bojonegoro, tidak hanya brand kancaku Genyo dan lain sebagainya Wahyu RJW. Naya bisa menjadi sebesar mereka lah. Bekerja bareng sama mereka lah, setara dengan mereka, terus iso grow up, iso tidak hanya clothing dan sebagainya. Jadi Naya programnya ada punya tempat itu, Naya pengen punya kantor, punya tempat yang memang representatif untuk dibuat kerja. Itu untuk jangka pendek. Terus jangka panjangnya Naya pengen yo entah nanti apapun yang terjadi di Naya pengen tetap enek. Entah itu ora nyablon, entah itu ora clothing, apapun yang penting enek Naya. Dalam bidang yang lain. Tapi yang jelas dia kudu kuat. Nayo he. Nah, iki enak program ning Nayo. Kuwi kanca-kanca misalkan kancanem sapa sing iso gambar, kuwi oleh. Nayo iki enak program pameran karya. Tapi media arte sing berbeda. Saiki kan zaman digitalisme. NFT. NFT dan sebagainya. Tapi gak Naya punya program, siapapun yang punya karya gambar, sing iso gambar, sing pengen pameran karya ning Naya, nanti setor karyanya akan disablon ning kaos. Nah, besok itu akan ada pameran karya karo pinggire kaos. Jadi orang sing datang ning ngene pameran itu tidak perlu membeli karyanya, tapi bisa membeli kaos. Tapi kan sudah ada karyanya. Karena di Bojonegoro tidak bisa, Bos. Kita ngobrol pameran, sorry yo, bukan debate, tapi iki renungan atau pemikiran saya. Kalau pelukis atau sing pinter gambar kuwi pengen adol karyane ning Bojonegoro susah. Iya. Tapi iki Naya punya terobosan nih, tawaran baru untuk kanca-kanca sing iso gambar. Ayo tak publish karyamu, tapi karyamu jek gowo. Tapi bakal dituku wong. Lewat apa? Dalam kaos tadi. Dan harganya minim. Nah, karya tukangnya kan larang. Iya, mahal. Tapi nang kaos iso diproduksi bolak-balik dan kaosnya budgetnya iso dikonsumsi karo ekonomis lah. 100, 150, 200 itu kan masih bisa dibeli. Masih bisa dijangkau lah. Nah, bagi teman-teman kancamu apa kanca-kanca sing njupuk kono sing duwe karya pengen melok pameran, hubungi saya. Bisa dihubungi di mana Mas? Ada IG-nya atau DM, mungkin kontak? DM nang IG Naya Sablon. Nah, anggere ning ngene Facebook ya Naya Sablon. Nah, ning ngene apa juga-juga apa? Aplikasi juga-juga. TikTok ya Naya Sablon. Nah, anggere nok Pinterest ya Naya Sablon. Jadi iso di DM nang kono, iso di chat, iso di komen-komen dan sebagainya. Oke, buat teman-teman yang mempunyai mungkin merasa pede dengan karyanya bisa ditunjukkan, bisa dikirimkan ke Nayo tadi. Nah, Mas Mukarram sudah bicara panjang lebar.
Dan dari tadi Panjang kali luas nih. panjang kali lebar, jadinya luas. Oh iya. Oh iya. Kita akan memasuki Tara, Mas. Tara, pertanyaan random. Tara, pertanyaan random. Tanya random. Kan random kan random. RA, Mas. Oh, RA. Ya? RA. Oh, iya. Raden Ayu. KGRA. KGRA. Masuk. Itu. Sesuk Ova, sesuk sponsori mediaku ya. Tanam sponsori oleh KGRA dan Nayo Corporate. Koyo iya. Ya. Oke. Pertanyaan. Ada 3 pertanyaan titipan dari teman-teman Mas iki. Teman-teman apa kowe karo londo? Kan wis teman-teman iki. Oh ya teman-teman ya. Wong jen media tanam sini mau kuwi tok. Taman Dwiki. Oh ya Dwiki. Enek stok Mas. Apa? Fahmi, Nas Oh Kleng. iya, Nas Kleng. Cuma wonge lagi tak sekolah tok adoh iki. Bukannya Rabi. Iya Rabi. Bagi kalon meh. Iya kalau hari karo Dwiki. Iya, mbah bar ki media tanam mare tok gak ngerti aku. Ya tanam tenan. Iya manten. Ondo kan apa Rabi? Oh iya. Fahmi kan apa Rabi? Wes rabi. Wis Rabi. Wes duwe anak siji. Nah, itu kan kuwi media tanam. Oh iya menanam. Iya toh. Berarti karo aku tok iki. Iya. Dwiki. Iya Dwiki, gak nengger Dwiki Ya yo. kowe menanam karo Dwiki. Aja kok nek disomasi kok. Oh iya. Nah, iki ono beberapa 3 pertanyaan. Pertanyaan pertama. Nah, yang sendiri kan ikan ada di bidang bergerak di bidang dekorasi. Nah, iki dalam dekorasi iki sampean iku nek dekorasi itu biasane pilih bunga plastik apa bunga desa? Kalau saya jangan media tanam. Berat. Kalau saya lebih segar. Jadi dua-duanya tidak ada. Tidak ada. Saya tidak pilih bunga desa karena tidak mungkin toh ya. Bunga desa mana? Itu misalkan kalau ada bunga desa cocok. Ini apa di dekor? Masa mau pajang dekor. Terus nawarno ini. Ini tawaran dekor spesialis loh. Spesial. Apa ini Mas? Bunganya tidak bunga artifisial, enggak bunga mati. Lah apa Mas? Bunga desa. Bayang lo, kue foto nganten anak gue ada bunga desa. Ngono. Kan raiso aku milih sing segar. Bunga desa nak rasa segar digo apa ya. Tapi nek anggere sing segar, bunga segar. Tapi bunga desa mbah kuwi bunga apa namanya? Bunga bangkai. Bangkai segar, mata bunga bakso. Yo, aku milih bunga segar. Bunga segar. Ya, fresh flower. Nah. Aku dekor. Ya Tuhan. Nah, pertanyaan kedua. Men, duwe saran tuh gak pertanyaan kedua? Duwe saran tuh gak? Wik, duwe saran tuh gak? Ya wis aku iki takon. Kan dia mau. Lah kok mbok takon ning Caca? Ya bener cacahan duwe inspirasi anyar mana? Iya, gak asline kowe ora roh cerita kok ono berikutnya apa to? Gak enak. Lagi cerita video asline. Iki lagi mikir mana? Astagfirullah. Ya. Oke, pertanyaan berikutnya masih seputar dekorasi, Mas. Iya. Biasanya kalau dekorasi itu kan ada ini, Mas, kursi. Ada kursi. Mas Mukarram lebih pilih kursi panas atau kursi DPR? Beda-beda Mas. Naik kursi panas ya toh. Wih biasanya dong kuis-kuis. Ya, terus termasuk podcast Om Deddy kursi ini panas jiri nih. Jiri nih ngomong. Orang tahu. Coba Om Deddy bisa undang media tanam. Cuma naik dong kuis kan hadiah iso langsung Mas. Kursi panas. Nah kursi DPR. Iku deh nyaman. Tapi panas. Enggak panas. Nyaman ya? Nyaman. Sampai enak sing iso ndelok bokep. Saking nyamane kan. Turu gitu. Ya.
Nah aku milih kursi panas ya. Kursi Panas. panas. Iya. Oke. Nah kursi DPR ini nak yang dekor berat, gitu. Lah kok nak pas tinggu karo mantene, gitu. Mosok wayahe wong ngantenan dia ndelok bokep. Karena apa? Yo kapan? Apa toh? Nah, mosok wayahe mantenan dia itu. Lah yo. Ya toh, mosok wayahe mantenan bejone dijomplang. Kan apa enak? Kayak wong akeh. Ayo, nang ngarep iki wayahe wong-wong seserahan yo toh. Enek tamu iring-iring mosok keluar. Saya menyatakan vlog out. Diantem-antem. Kursi yo toh. Kan apa enak? Yo toh. Iya, gak enak. Mulane sing berbau DPR iki gak enak. Coba. Iya. Apa meneh kursine yo. Kursine bae lho abot. Kabar. Iya. Apa meneh DPR ya? Iya. DPR Irlandia tapi man. DPR Irlandia. Yo. Gak tapi kayak sing nonton bokep DPR Indonesia kok tapi. Ini kan DPR Irlandia. Iya. Yo iso dadi dia enek afiliasi sih. Sing bokep nang Indonesia dikongkon DPR Irlandia. Ning Irlandia ndelok bokep. Bokep Irlandia ki apik. Ngono lah. Nak kursi panas, piye enake kan kuis to yo. Jadi nak bar jawab pertanyaan iya untuk hadiah. Jadi ngantene nak didekono kuwi ada pertanyaan. Ono pertanyaan. Mas deng suara apa iki? Ngantene kan takok ya to. Suara apa? Kuis mantenan. Terus ditakoki mantene loro. Ditakoki. Mas, sampean seneng karo Mbak E? Seneng. Mbak, sampean seneng karo Mas E? Ora. Kok tadi plot twist sih? Kan itu hadiah. Sama Mbak, sampean benar hadiahnya adalah Mas E. Ternyata balik ke kono mana? Jadi film kan wis dirabi kan. Yo kudu digawa. Ngono. Kan panas aja to. Mertuane Pak, Bu, sampean seneng dimantu koyo Mas E? Seneng. Pak, Bu, sampean seneng dimantu koyo Mbak E? Seneng. Bener. Pak, Bu, sampean seneng di mertua apa kok mertua? Besan. Pak Bu iki seneng. Lah kene apa? Gere aku seneng karo bojone besan. Jadi terane anakku ki ora. Iki opo sih opo iki opo. Oh, apa kayak terus. Pertanyaan ketiga terakhir ini. Pertanyaan buat sumpah iki pertanyaan berbobot dan podcast sing liyane. Gak ono sing liyane, gak ono kaya ngene. Kon mono ngene MTC tok, media tanamku tok. Media tanam koperasi. Iki pertanyaan terakhir ki tentang kehidupan, Mas. Oh. Kehidupan. Ya. Kita pikir pikiranku aku wis pikiran sing absurd lho. Kehidupan seblandi ngono lho. Kehidupan kedua ada kematian aja. Tentang kehidupan. Mas Mukarram kan wis menjalani kehidupan selama kecil sampai besar iki kan. Selama masa kecil Mas Mukarram iku pernah melakukan hal-hal iki enggak? Kenakalan anak kecil biasa lah. Sering kan kayak gitu. Milih nyolong pelem apa mangan gorengan 5 bayar loro? Aro mangan gorengan 5 bayar loro. Wi cilikku urung enek. Durung enek. Kok gak kene? Aku soalnya cilikan kuwi ora iso nyolong pelem, Bos. Ora enek sing ngicir pelem. Lah nek desaku ki enek pelem yo tak colong, Bos. Lah nek sing ora enek sing ngicir pelem. Nyolong gini tonggo waduk. Nyolong pelem ning ndi ning tucuk. Kan juga Pak Duanya kene ngontel. Pemangku aku karo tucuk. Ambekan mangan gorengan 5 dan sing dodolan gorengan iki makku dhewe. Lah aku wis ora trimo nyolong mangan 5 bayar loro. Aku mangan pura-pura ora bayar. Tapi aku minta lakoni pas wayahe aku remaja. Remaja iki kok ndi nyolong pelem wis kebiasaan. Walah wis ora trimo pelem tok. Wong aku yo tahu mulai sing pelem gandul-gandul tahu, pelem sing iso turu yo tahu, pelempuan. Kene cayu. Bukan desa iki lho. Colong ae yo ngono iki. Tinggu dekor. Yo to. Nyolong pelem karo mangan gorengan loro. Nah aku mending nyolong pelem.
gorengan loro kuwi padha-padha bejate ya, padha-padha dosane ya to. Tapi tantangane iki luwih enak nak nyolong pelem. Ya, nak nyolong gorengan 5 bayar loro ki nak sekolah ya, mangan 5 dhewe. Sampun Bu, pinten apa wae Mas? Mangan gorengan. Gorengane piro Mas? Loro 1000, padahal kene mangan 10 misal. Nah, iki kan tantangane, merugikan orang sih, tapi kan merugikan banget nak kuwi. Apa istilahnya? Kene tantangan lho, buke yo wis gak roh buke ngono. Kene tantangane. Misalkan nak anggere mangan gorengan 5 bayare loro, piro? Loro Bu, 1000. Dai kowe mangan 10 lho gorengan ngene. Terus kene mlayu budak nggo terus. Lah kuwi kan tantangan. Terus ngono gelut karo bedhe lah kuwi tantangan. Lah iki ora buke, yo wis 1000 kene bayar 1000 yo wis. Nrimo. Bu kuwi dilakoni ping 10 kuwi nek STM paling bolak-balik wis. Nek SMP Bering. Aku kegiatan sepurane mohon maaf buat penjaga kantin kegiatanmu koncoku biyen gak aku aku mek ngemekno tok ya tapi yo sindikat ya berarti lah nak nyolong pelem kuwi seru ngono wis apa effortnya kudu akeh ngono lho misalkan peleme nok jero kene pelem nang ngene apa jenenge pagere dur kene kudu meneh pager kudu celingukan ngono lho enak adrenalin sing terpacu. Dang ngono di colong misalnya di apa diantem dang ngono. Lah wi yo nek anggere kena peleme. Lah nek kena omahe. Yo nek kena omahe. Kena dasi sing duwe. Ada apa? Jangan dia. Tetok. Kene entuk apa? Dadi. Lah ngono wi. Opo nyolong pelem. Kene kudu apa jenenge gak mlayu mudhun ke pager gigi terus suwek gitu apa jenenge katoke dadi rong dan gere suwek kabeh ndang ngono dadi rong mlayu bayang loro apa celana mi dadi rong ngene gerak terus sampe bar to kayak pulih den mlayu ngene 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 karena gini loh jadi saya makan gini kata isi sini loh nah ini pas kita kan kita apa gue sudah mikir tuh kene melayu dulu kata ini kene apa jadi baik jadi rom orang enak berani kalau orang berani terus loh lah seru loh nolongnya jadi sesuatu hal yang seru lebih ke tantangannya ya tantangan adrenalin lagi pelem dan ya nak nyolong lu gede misalkan gitu orang nyolong pelem yo lu duit negara nak pelem kan cili sing gede duit negara salah wite pelem toh bisa wae nyolong wite pelem ayo kayak nak kene cili anakku sebenarnya tak ulang nyolong gede alah pelem cili odus sing gede apa Pak wite pelem woi sekolah ngomong dongkri pokoknya ada orang yang gede barang ngono wong sekolah kuwi ndedeng apa wit pelem sing jek nek wae lho diseret lho wit kurang nek lu kae ta lho tas sekolah kuwi melayu yo wit pelem anjir aku kok ajar anjir bahasa aku akeh banget aduh jar sepurane yo aku ben yo anggota stand up comedy ning gak lulus aku tahu jurine stand up kok tenan ya ngono lah anak aku sing nyolong pelem oke Mas Mukaram terima kasih sudah datang di channel Media Tanam ini sudah membagikan pengalaman tadi sharing ya aslinya ini gak pengalaman sih ya aslinya yang ini ngobrol sing gak jelas gitu akhir piye ya alhamdulillah lah aslinya aku tapi gak undang yo aku sing pengen oh iya ya kan ndelok sing sapa wi oh iya ternyata menawarkan diri lah Media Tanamku di studio HP aku jak to asline iki aku krisis eksistensi kau bongkok lain kali ngobrol-ngobrol neh lah sekali-sekali anu nge-podcast ta Media Tanam ngono iya jadi takoki kok jadi lho jadi Media Tanam ditakoki wong di pertanyaan apa apik wi onane yo iso ngono iso lah ke depane di konsep karo ngono iki lah menarik gitu ayo beri pertanyaan Media Tanam mesti wah kan kok tapi sing ditakoki sih pertanyaannya siji mesti podo kabeh apa Mas kenapa kok gak jelas ini mesti ngono ya emang konsepnya gak jelas sih iya bener oke
Mas Mukarram, terima kasih Ya. pokoknya sudah datang ke sini dengan pembicaraan yang ngalor ngidul kesana kesini. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton sampai akhir. Meskipun aku tahu kalian tidak menonton sampai akhir. Enggak, tapi nek anggere aku mesti ditonton sampai akhir. Sampai akhir Mas. Terima kasih Aku Mas. soalnya wongnya interest. Oke. Iya. Ya sih delok yo. Sak keluargaku tok 5 tok. emang media tanpa nonton catat dewe Mas. Oh ngono ya dinikmati dhewe. Wis yo pokoke yo dinikmati Yo, dewe. toh. Masa enek onani bareng. Enek. Ono Mas. Enek. Tahu ngalami Mas? Lho, nek Amerika akeh. Oh. Tapi kan di Indonesia. Iki Nek kan Indonesia wis Indonesia. tahu paling tapi urung tahu ke tahu ke publish. Tak expose-nya. Yuk kita lakukan yuk. Gade. Oke, teman-teman, terima kasih sudah menonton. Terima kasih. Channel tidak berfaedah. Iya. Berfaedah, Mas. Yo, semoga saja. Ono wong-wong sing menganggap iki tenanan serius ini ono. Enak. Ono. Termasuk aku. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton sampai akhir video ini. Jangan lupa like, comment, dan juga subscribe channel ini agar berkembang untuk kedepannya, agar kita bisa mendatangkan lagi narasumber-narasumber yang gokil. Bupati. Amin. Insya Allah semoga kedepannya bisa lah. Bupati ketoprak. Oke, saya Ublik dan juga Mas Muhammad Karom. kami pamit undur diri. Sampai jumpa di kenikmatan lainnya. Oh.